Croeso nôl! Da chi fod i gofio bydd i Ela A bydd i Lili. ond heddiw, da ni'n mynd i wneud arbrawf gwahanol. Da ni'n mynd i wneud arbrawf efo Coc. a cola. Coca-Cola! A hefyd, dwi'n mynd i'r fath a Ela, oherwydd dwi'n gael llwyth hefyd. Be mae'n mynd i wneud bo'r llwy ydy, mae'n esgwydo a mae'r sbigod yn codi, y sbigod carbon dioxide a mae'n codi fama. Ond be mae Lili mynd i wneud ydy mae'n mynd i tapio fo 3 gwaith a mae hynna fod i wneud y sbigod carbon dioxide mynd i lawr a wedyn fydd yn mynd i bob man. Fel Ond dwi jyst yn mynd i wneud o fel rhyw hogyn neu olgan sydd ddim yn gall. Be'n gychwyn o? Ie. Reit wan. Lili sy'n mynd i fynd gyntaf. So, dal i esgwydo. Hyn o waith galed. 3, 2, 1, a lawr. Rhaid tapio fo 3 gwaith. Eita, croes i bysedd. Croes i bysedd. Sut yn agor hwn? Dwi'n gallu. Aw. Siop. Please. Oh, my. O, hwnnw'n anodd. O, dwi dal yn bia. Dwi heb wedi. Nath hwnna weithio. Wow. O'n i ddim yn meddwl oedd hynna'n mynd i weithio. Na O, fe. hwnna rili da. Reit. Rita, twrn fi. Oce, dwi'n dechrau'n arfer. Dwi'n ysgwydo am hir. Fel Fel ti bod o'n mynd i bob man yn yr ystafell yma. Bydd o'n hyd yn walia bob man. Ond dwi'n gwybod fe mam ddim eisiau hynna. Ysgwyd. Gyna fo fan ac dwi'n eisiau gael fy socian. Wel, mae hwnna yn waith cael o blwy. Och, di yn gywir. O gad, dwi'n hofyd yna ddigon. Oce. Barod Lil. Oh my god! Nath o'n mynd i chydig? O'n i'n mas am mynd yn... O, hefyd di. Nath o'n mynd ysgrifo go iawn. Iechyd da. Wel, mae hynna'n iawn. Iechyd da. Cofiwch, peidiwch â yfed gormod coc. Mae efo lot o siwgr yn efo. A dio ddim yn iach. Mwyd a treat, da chi'n gael o. A mae hwn yn treat iddyn ni. Yndi. Cheers! Iechyd da!